Malawi Today. akuyembekezeka kuyamba kulemba mayeso a JC kuyambira lero. Bungwe la NEPA lati mapulastiki opyepyera ambiri omwe akupezeka pa msika akulowetsa mdziko muno kuchoka kunja ndi akatyale osakonda dziko lawo. National Bank yapereka 20 million kwacha ku bungwe la ICT Association yothandizira chionetsero cha luso la makono ndi komanso mphoto kwa omwe achita bwino chaka chino. Mu nkhani zina, mkulu wolemera kwambiri pa dziko lonse Bill Gates wadapereka $200 billion pa ndalama zake kuthandizira ntchito zotukulira Africa. Tikhale limodzi. Bungwe loona za mayeso a boma la Malawi National Examinations Board lati ophunzira 166,123 akuyembekezeka kuyamba kulemba mayeso a JC a chaka chino lero. Mneneri wa bungwe la Angela Kashitigo wati zonse zokonzekera kulembetsa mayesowa zili mchimake. Zokonzekera za mayeso a form 2 pakadali pano zikuyenda bwino ndipo mayeso amenewa kulembeza kuti ophunzira akhala kwakulemba kuyambira pa 3 Juni mpaka na pa 12 June. Masukulu onse alandira kale ma ID yawo, ana analandira ma ID yawo. Chimodzimodzinso malo monse momwe mafikira mayeso zonse zikafika kale. Kuyendera cha ophunzira omwe analembetsa kuti azalembe mayeso amenewa onse pamodzi alipo okwanira 166,123. Pa chiwerengero chimenechi pali atsikana okwanira 85,902 komanso anyamata okwanira 80,251. Kumbali ya mavuto omwe tinakumana nawo nthawi yomwe timalembetsa mayeso a primary sitinakumane ndi mavuto kwenikweni. Chomwe chinambira kumene chinali zoti tinachedwa kutumiza ma ID ya ana koma pene ndakambira pakadali pano ma ID awo mwakulemba mayeso awo form 2 anafika kale m'masukulu ndipo ophunzira analandira kale ma ID yawo. Mneneri wa bungwe la NEPA Angela Kashitigo olimbikitsa ufulu wa maphunziro Benedicto Kondo watsindika kufunika kuti bungwe la NEPA lipereke ma allowance kwa omwe akuyang'anira mayesowa mu nthawi yake. Wangulu tikuyembekeza NEPA kuti ndondomeko zawo zimene akhazikitsa zili zokwanira komanso zoyenera kuti mayeso amene akuyamba mawa akhale mayeso abata ndi mtendere wopanda zitopotopo zimene nthawi zambiri zimasokoneza ndondomeko za maphunziro. Tikudziwa kuti mayeso standard 8 anali ndi zina zoyang'isa makamaka nkhani yokhuza ma ID. Ndiye tikukhulupirira kuti pali ziphunziro zimene NEPA anatengapo kuti mayeso amene akuyamba mawa akhale mayeso amene akusatira ndondomeko komanso mbiri yabwino imene NEPA akwaniritsa. Pali zina zimene zimakhala zofunikiranso kwambiri nkhani zokhuza ma allowances amanivigilators tikhulupirira kuti zonse zili make zaperekedwa chifukwa anthu akapanda kupatsidwa ma allowances nkhani za malo ona zimakhala zovuta zimene nthawi zambiri zimasokoneza ndondomeko yakayendetsedwe kamayeso. Kumbali ya ma students tikhulupirira kuti akonzekera mokwanira kuti akalembe mayeso pawokha osati mothandizidwa ndi anthu akunja kapena kupeza mapepala nthawi yake isanakwane. Omenyera ufulu wa maphunziro a Benedicto Kondowe. Bungwe lolimbikitsa kusamala chilengedwe la Malawi Environment Protection Authority NEPA lati lagwirizana ndi apolisi komanso Malawi Revenue Authority kuti agwirire ntchito limodzi kuthana ndi anthu omwe akulowetsa mdziko lino mapulastiki opyapyala ngakhale pali lamulo loletsa izi. Mkulu wa bungwe Dr. Wilfred Tadewa wati kampani zambiri za mdziko lino zomwe ayendera zikuyesetsa kutsatira lamuloli koma akatyali ena ndi omwe akulowetsa katundu wa mtunduyu. Iwo akufotokoza. Mapepa ena sakutangidwa nawo kufa funeta kuyendera makampani omwe amapanga mapepa tinapeza kuti ochuluka anasiya kupanga mapepa omwe sakuloledwa koma ochepa ndi amene akupanga. Ndiye kati kuti ndi ochepa amene akupanga titafufuza kuti ndi mapepa akupezeka bwanji pansiko koma chaoneka kuti mapepa ochulukirapo akumachokera kunja kwa dziko lino akumachita kulowesedwa Malawi muno. Ndiye pachifukwa ichi takhala tikulumikizana ndi akuboda panopa tayimizana kwambiri ndi akumchinji
MIA apolisi komanso na Bureau Standards kuti mapepa yomwe akuyeresedwa nayo kuchokera kumayiko kuno akaletsedwenso kukhala mloli limaletsanso kugula mapepa oletsedwa kuchokera kunja kwa Malawi kuno kwabeletsa mawu. Mkulu wa bungwe la Malawi Environmental Protection Authority Wilfred Kadewa. Anthu ena okhala ndi ala mfumu yaikulu Kadewere kuchira dzulo adzadzola bungwe logawa ndi kugulitsa madzi la Blantyre Water Board ati kamba kuolephera kwa afotokozera bwino za ganizo lake lofuna kukumba damu losungira madzi mderali. Nyakwawa Mwenyedawa ya mderali atiuza kuti anthu mdera lake ali ndi nkhawa kuti damuli adzalimanga malo omwe iwo akuchita ntchito zawo za ulimi. Mneneri wa Blantyre Water Board pa ntchito yapadera yokhudza madzi ndi ukhondo Horace Nyaka wati pakadali pano bungwe likuchita kayika ununi wakuthekera kwa ntchitoyi. Tili ndi ripoti la Elijah Pombo. Nyakwawa Mwenyedawa ya mderali yati anthu mdera lakeli akufuna kuti bungwe la Blantyre Water Board lifotokoze bwino pa nkhani yopereka chikukuta misonzi kwa anthu omwe malo awo adzawatenge kamba ka ntchitoyi. Ndipo mkulu wa bungwe la Institute of Governance and Accountability ya Charles Maluwa omwe akuyimiriranso anthuwa wati akufuna kuti bungwe la Blantyre Water Board lifotokoze momwe ntchitoyi idzakhudzire umoyo wa anthu ndi zachilengedwe. Anthu akuwuza kupeza kuti pakufuna kumangidwa kwawo kulandaula kwawo kunali kuti ntchitoyi ikusala pang'ono kuti yambike ndipo mabiko nayikidwa. Kuseni yathu kwambiri ndionera kuti ripoti limeneli silinabwere akafukufuku kuti ntchito imeneyi yopangana bwanji. Oyankhulapo pa zochitika mdziko Asinzia Kondowe agwirizana ndi Amaluwa. Ndipo amenewo anthu ammadera amayeneranso afunsidwe mafunso ndipo pamakhala nkhawa pakhale mayankho ake mankhawazo. Mwachitsanzo pali anthu ena akhuzidwe kuti anthu amene wawa chipepeso azalandira liti ndipo ndondomeko yake idzakhala motani. Omwe yomwe akuyankhulira bungwe la Blantyre Water Board pa ntchito yapadera yokhudza kaperekedwe kamadzi ku bungwe la Horace Nyaka wati bungwe pakadali pano ndikungochita kaununi chabe wa ntchitoyi mogwirizana ndi magulu onse oyenera. Bungwe la Blantyre Water Board likufuna kumanga damu lakeli mbali mwa mtsinje wa Mombezi pafupi ndi phiri la Ndunde. Christina Jota werenga ripoti la Elijah Pombo. Gulu atsogoleri a zipembedzo komanso akatswiri pa ntchito zosiyanasiyana Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum lati dziko lino likufunika anthu ochuluka kuti athandizire kukonza zinthu monga chuma posatsogoza zokhumba zawo. Wapampando wa gululi Mbusa Zaki Kawalala wati kuti dziko lino likwaniritse masomphenya a Malawi 2063 m'magawo monga za chuma ndi maphunziro pakufunika anthu ochita zinthu mwaungwiro pogwirana manja. Iwo akufotokoza. Tikuona kusintha chifukwa tatakuona kuti magulu osiyanasiyana ochokera mipingo yosiyanasiyana akuthana kumakumana limodzi nkumawunikira zochitika kompani kudzera bungwe lija la ekama komanso aikamu komanso chibata china cha zamaphunziro. Ndinanenera kuti DOCF imayang'ana zimene zikuchitika mu dziko abatikuunikira kwambiri mpaunikira pa zachuma koma ino mofotokoza ku nkhani ya zandale fatukuyandikira 16 September sitingamuyike pambali ife kulingalira za 16 September ngati amipingo inenso kukhala mmodzi wa iwo tili ndi magawo awiri amene tikhoza kuchitamo kwambiri. Gawo loyamba ndi mauthenga oonetsetsa kuti pali mtendere. Gawo lachiwiri ndi kupemphera. Mbusa Zaki Kawalala ndipo pakadali pano akuluakulu omwe akonza msonkhanowu alengeza kuti zochitika zawo zichitika pa 20 June mu mzinda wa Lilongwe. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mmawa uno muli ndine Dickson Chivwati Gondo tolenso mitu yake tisanapitirire.
National Bank yapereka 20 million kwacha ku bunge la ICT Association yothandizira chionetsero cha luso la makono komanso mwambo opereka mphoto wa chaka chino. Ophunzira oposa 166,000 akuyembekezera kuyamba kulemba mayeso a JC kuyambira lero. Bungwe la MEPA lati mapulastiki opyapyala ambiri omwe akupezeka pa msika akulowetsa mdziko lino kuchoka kunja ndi akatyali osakonda dziko lawo. Mu nkhani zina, mkulu olemera kwambiri pa dziko lonse Bill Gates wadapereka $200 billion pa ndalama zomwe zithandizire kutukula Africa. Kupitirira ndi nkhanize, bungwe la ICT Association of Malawi lalandira 20 million kwacha kuchokera ku banki ya National yothandizira chionetsero cha luso la makono ndi mwambo opereka mphoto omwe akonza chaka chino. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya Christopher Chilenga wati banki yachita izi chifukwa imadalira njira zamakono kuti ifikire anthu ndi ntchito za banki. Item before National Bank takatiwa bali kwamba 2019 sikubali ufunuzi banki izipanga nchilo za maono imadalira technology ndivyo vuta kuti banki munayigamira branch ina bali pesa mwayi ngomba ngalinga ya ndisi focus kusema sana na kudzera mu technology na product data na data mu 626 timata upanga ubali ndi ma customer kudzera mjani mu technology ndisho zeli ipta mbifunga ya mbili shwa ipta imatipatsa mpaka ku audit mini banking ili banking ya masiwa na kusia elements ya kalira mkumaona ile masiwa ya mbefuga alisi kuma dalira ma services ngati no 626 ice ili na wote kifeli ndi mini ili ziko pamoja so kuti tunatizenda ngoni meatu ndipo hapo kama ndi mabanki zimutera kuti mabasuma kubona aliwo akucha banga mini ngafunira. Christopher Chilenga, mmodzi mwa akuluakulu ku National Bank. Mtsogoleri wa ICT Association of Malawi Clemens Kama wathokoza banki kamba kathandizoli. Ife ansangala kwambiri kulandira chithandizo chimenechi kuchokera ku National Bank. Mu National Bank takhala pabale kwa zaka zopitira zisanu ndipo ichi chikuonetsa kuti National Bank alibi ndi maganizo okuti kampani yawo ipitire kutukula kwambiri chifukwa cha technology ndife ndifo usangala choyamba tapempha akakana ku Bank kuti akhale guest of honor wathu kuti tizakambe nkhani ya economy yathu imeneyi kodi technology ngachitepo chani ndiye taitana anthu osiyana-siyana ena akuchokera ku private companies government ena akuchokera ku development partners kuti pamodzi tithe kukambirana kuti kodi udindo wa technology kusintha economy yathu ndi chani. Mtsogoleri wa ICT Association of Malawi Clemens Kama. Council ya Nsanje yakhazikitsa mlozo wa chitukuko wa chaka cha 2022 mpaka 2030 omwe ufunike ndalama pafupifupi 732 billion kwacha kuti ntchito zonse zichitike. Mlozowu ukutsindika pa ntchito yothetsa njala, kusachita bwino kwa ophunzira apa mayeso a standard 8, kuthana ndi mavuto akunyenchera komanso ngozi zogwa dzidzidzi mwa zina. Mkulu wona za chitukuko munduna wa maboma ang'ono a Owen Nalipaka wati miyoyo ya anthu ku Nsanje ikhoza kusinthika ngati boma ndi mabungwe angathandizire kwanditsa zitukuko zomwe iwo ayerekeza. Alfred Guta wadzandiripoti. Mwezi wa Nsanje mwezi mkumi zinayi zofunika kwambiri zimene kuchitika zina mazinthuzo kuchepetsa mavuto a njala, kusachita bwino kwa ophunzira standard 8, kuchepetsa mavuto akunyenchera ndi kulimbana ndi mavuto odza ndi kusintha kwa nyengo. Mkulu wa chitukuko maboma ang'ono a Owen Nalipaka walimuso ukonza siku ya anthu boma ya Nsanje. Ntchito yathu ndikuonetsetsa kuti anthu onse amene abwera ndi ndalama zosiyana-siyana atikuwalimbikitsa kukhala imeneyi kuti Nsanje ikulandira ndalama zofunikira zoti kugwiritsa ntchito ndalama ya ntchito zimene aziyala komanso vumati nduna bwino timagwira ntchito pamodzi ndi nduna ya zachuma tizaonetsetsa kuti plani ilonse imene ikupanga Nsanje District Council tikuwunika bwinobwino ndikuwathandiza kuti akafike pa mulungu wa ndalama ina yala kama kusomera ndi mwezi moyang'anira zopanga mapulani azokumukoma mdziko muno mboyano zakhala zikumakhala zovuta kuti tikakhala ndi DDP kupeza kuti maprogramu amene achitika amakhala ochepa mwina kumakhala ochepera 70% kuchita kumachepa. Ndisobola Nsanje atukulikwandira
wati nkhoso yawo paliwo kasingakwanisa kuchita zonse pomwe kutinso athandizo omvekera mabungwe amene aboma takhazikitsa mlozo umenewu umene unalipo kale koma kuti zinthu zimayendera nthawi ndiye nthawi yake ya mlozo umene unalipo woyamba inatha ndipo tikuyibwereza kuyiwunikira zonse zomwe zili mumlozo wacho waduma la nsenjewu zocheka mphamvu zokwana pafupi 732 billion kwacha amene zedi konsanje ndine Alfred Gota. mzamasewero bungwe la osewera ampira wa miyendo akale Football Legends Association lati lithandizira osewera akalewa komanso omwe akhala akusiya kusewera posachedwapa kuti adzipeza pepala zofunikira kukhala aphunzitsi ampira mtsogolomo. Wachiwiri kwa pampando wabungwe la Justin Saidi wati pali kusiyana kwakukulu pakati pa aphunzitsi a ligi yayikulu ndi osewera achisodzera choncho anthu omwe ali ndi ukadaulo wa zampira akufunika kuwafikira kuti athandizike. Pakadali pano osewera akale komanso apano 25 amaliza maphunziro a Farm D omwe akhala akuchita kwa sabata imodzi kuyambira 26 May kufikira dzulo. Tili ndi ripoti la Bright Kanyama. Bungwe la osewera akale ampira wa miyendo la Football Legends Association layamba ndondomeko yothandiza omwe asiya kusewera mpira komanso omwe ali ndi malinga lofuna kusiya kuti azipeza kalata zowayenereza kukhala aphunzitsi ampira wa miyendo. Wachiwiri kwa pampando wa bungweli Dr. Justin Saidi watiuza kuti bungweli lili ndi osewera ambiri akale amene ali ndi chidwi chofuna kukhala aphunzitsi mtsogolomo ndipo kuwagwiritsa ntchito osewerawa kamba kuti ali ndi nzeru kale zokhuzana ndi masewero ampira wa miyendo zitha kupindulira chitukuko cha masewero mdziko lino. Iwo ati pakadali pano aphunzitsi ochuluka amayang'ana chidwi kwambiri kuti aphunzitse matimu akuluakulu omwe amasewera mu Super League ndi ligi yaying'ono koma sakuyika chidwi kwambiri kuphunzitsa ana achisodzera ndipo kuwagwiritsa ntchito omwe anasewera kumpirawu ndizopindula. Pali ena anachitapo kale coaching course kwa pali ena ndi ma legends koma sanatengepo kawo ena wanso apeze mpata aphunzire nawo ndiponso athandizenso kutukula masewero mdziko lino pokuti tili makadami ambirimbiri ang'ono akulu komanso tili ndi maakadamizi amene akuphuka asiwanso makochi andi mpata wambo umene kuti aonetse zimene aphunzira ndipo kuti athandize dziko lathu lino la Malawi. Pakadali pano osewera 25 akale komanso amene ali ndi chidwi chofuna kusiya kusewera mpira pakadali pano achita maphunziro a Farm D omwe achitika kwa sabata imodzi ndi thandizo la kampani za Ebenezer Investments ndi Deluxe Paint ndipo awapempha kuti akagwiritse ntchito zomwe aphunzirazi ku mabwalo omwe amagwira ntchito yawo. Ena mwa osewera akale komanso apano omwe aphunzira nawo maphunzirowa ndi monga Atsai Nyondo, Russius Banda, Pirirani Zonda, Frank Banda komanso Lemani Nthala kungotchulapo chepa. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Munkhani zina yomwe anayambitsa njira ya makono ya Microsoft Bill Gates wali $200 billion pa ndalama zake ayigwiritsa ntchito kupititsa patsogolo ntchito za umoyo ndi maphunziro mu Africa mu zaka makumi awiri zikubwerazi. A Gates omwe ali ndi zaka 69 afotokoza kuti kuchulukitsa anthu ophunzira ku dera la Africa kukhozanso kuthandiza kuti derali litukuke. Mkulu yemwe amayankhula mu mzinda wa Addis Ababa ku Ethiopia walimbikitsa achinyamata mu Africa omwe ali ndi luso kuti athandize kusintha ntchito za umoyo pogwiritsa ntchito mwayi wa njira zamakono popezera mayankho amavuto kudzera pa artificial intelligence. Ndi nkhani imenenso tafika ku mtsiriziro wa nkhani zathu koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Ophunzira oposa 166,000 akuyembekezeka kuyamba kulemba mayeso a JC kuyambira lero. Bungwe la MEPA lati mapulastiki opyapya ambiri omwe akupezeka pa msika akulowetsa mdziko lino kuchoka kunja ndi akatyali osakonda dziko lawo. National Bank yapereka 20 million kwacha ku bungwe la ICT Association yothandizira chionetsero cha luso la makono komanso mphoto omwe akonza chaka chino. Mu nkhani zina mkulu wolemera kwambiri pa dziko lonse Bill Gates wati apereka $200 billion pa ndalama zake kuthandizira ntchito zotukulira Africa. Mauno mlali ndine Dickson Chivwati Gondwe zikombo khala nafe ndipo tsopano mvera na ripoti la zanyengo. Aungaziyani zanyengo ndi amazulu bwenzi losaona nyengo kulinyenge mitambo watali patali madila mbiri koma mvula waza ikuyembezeka kugwa madila ochepa a mchigawo chakumpoto mauno masana kukhala nyengo ya dzuwa mapatali patali ndi ufunda madila mbiri
kwangabu nyengo ikhala pakati pa 18-29 degrees Celsius, ku Mangochi 17-27 degrees Celsius, ku Blantyre 13-25 degrees Celsius, ku Lilongwe 12-25 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu nyengo ikhala pakati pa 11-21 degrees Celsius. Mphepo kumbochekera chakumvuma ndipo pofika mawa timzeni dzuwa kulomba lapo ndi apo komanso nyengo yozizira kupitirira. Ku Blantyre dzuwa likuyimbiza kulowa 5:15, ku Lilongwe 23 minutes past 5, pamene ku Mzuzu dzuwa likuyimbiza kulowa 26 minutes past 5. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Imene ndine Dave Tisungane Majawa. Mawa bwino.